Nkauj nraug, yog sib tso lawm txhob hu qub sim hlus, yam khoom twg kuv tsis yuav lawm kuv hu has tas khib nyiab. Nyob zoo, hnub no los ntsib kuv ob nplooj sab dlua hav. Hnub no kuv yuav los has txug has tas cov hluas nkauj hluas nraug sib tso lawm yuav hu le caag. Piv txwv has tas, nuav yog kuv dlaim ntaub npug qhov ncauj, lub sij hawm es xyoo covid no mas muaj nqe heev le, kim heev le, ntshav ncig taj laj tsis tshua muaj, hab koj yog koj yuav tau ib dlaim los yeej kim yog. Thaum yug tseem siv nwg mas nwg muaj nqe heev rua yug le, tab sis thaum es yug tsis siv nwg lawm yug muab pov tseg, mej saib tam sim no yog kuv pov tseg, pov tseg lawm yog, pov tseg lawm koj yuav hu le caag? Yam khoom es yug muab pov tseg lawm tes yug hu has tas khib nyiab. Yog le hov nkauj nraug los ib yam, nkauj nraug los ib yam, yog koj muab pov tseg lawm, tug hluas nkauj koj tso lawm, tug hluas nraug koj tso lawm, koj yuav hu le caag? Ntawm kuv, kuv yuav has tas, sib tso lawm txhob hu qub sim hlus, yam khoom twg kuv tsis yuav lawm kuv hu khib nyiab no na. Yog le hov tug hluas nkauj kuv tso lawm, tug hluas nraug koj tso lawm, tug hov tsuas yog khib nyiab xwb, nwg tsis yog koj tug qub sim hlus. Has txug ntawm kev hlub, thaum es yug hab nwg tseem sib sib hlub tes yuav muaj nqe heev le, nwg los tseem ceeb heev rua yug, yug los tseem ceeb heev rua nwg. Tab sis thaum es nwg hab yug ho tsis sib hum, ho tsis sib hlub lawm, ho sib tso nyag mus nyag lawm, ces thaum hov koj tso kuv, kuv tso koj, koj mus muaj koj tug, kuv muaj kuv tug lawm, ces thaum sib tso lawm txhob hu has tas qub sim hlus yog. Txawm tas koj yuav yog tug tsaug tso, txawm tas koj yuav yog khib nyiab ntawm luag lawm los kav lam, koj yuav tsum ua le nuav. Koj txhob ua kom nwg xaav yog lawm qhov nwg tso koj moog. Koj yuav tsum ua kom nwg khuv xim has tas cas nwg muaj sij hawm nrug koj nyob tsawg dlhau lawm. Txawm tas luag tso koj lawm los ca le qheb sab hlo tham tug tshab. Meb tseem yog nkauj nraug, meb zoo ib yam le lub pag dlej es muaj sa yog lub pag dlej caj. Lub pag dlej caj yog lub pag dlej le caag? Lub pag dlej caj yog lub es muaj dlej nkag lug rua huv, muaj dlej tawm, yuav muaj cov dlej tshab lug, yuav muaj cov dlej qub tawm pais. Cov ntseg nyob sab nrau yuav nkag tau rua huv, cov ntseg nyob sab huv yuav tawm moog rua sab nrau tau. Tes le nuav puab tas pag dlej caj. Cov dlej yuav tsi tsw yog cov dlej yuav hloov cov tshab taag le tes nwg tsi tsw. Nkauj nraug tes zoo lub pag dlej caj nuav, yuav muaj tug hluas nraug tshab nkag lug, yuav tug qub yuav tawm moog, cov es nyob ua ntej huv yuav tawm moog, cov es nyob lwm qhov yuav nkag lug rua huv na yom. Tes puab has tas pag dlej caj. Ho lub pag dlej tug tes zoo le khub nam txiv. Yog tas koj xav kom koj tug hluas nkauj los koj tug hluas nraug tsis tham lwm tug tes yog yuav tsum meb sib yuav xwb. Khub nam txiv tes zoo le lub pag dlej tug, tug txiv yuav tham tsis tau ib hluas nkauj, yuav tsis tau ib lwm tug coj lug hloov tug nam, tug nam yuav tham tsis tau ib hluas nraug, yuav tsis tau ib lwm tug coj lug hloov tug txiv. Tes khub nam txiv tsis muaj qhov yuav lug hloov, tsis muaj qhov yuav tawm moog, tes le nuav txhaj le has tas khub nam txiv zoo le lub pag dlej tug. Lub pag dlej tug yog lub pag dlej es cov dlej sab nrau nkag tsis laib rua huv, cov dlej sab huv tawm tsis laib sab nrau, cov dlej huv yuav nyob twj ywm huv, cov ntseg cov qwj huv los nwg yuav tawm tsis laib sab nrau yom. Tab sis lub pag dlej no nwg yuav tsw tsw na, tes puab hu tas pag dlej tug. Yog le hov lub pag dlej tug tes txawm zoo le khub nam txiv, lub pag dlej caj tes zoo le cov khub nkauj nraug. Kev sib tso yog tham ma das xwb, txhob tu sab yom. Ncu ntsoov has tas ບໍ່ມີຮັກແທ້ ແລະ ແຟນທີ່ຖາວອນ ຮັກແທ້ມີຢູ່ໃນນິຍາຍ ແລະ ລະຄອນເທົ່ານັ້ນ. Yog leej twg saib kuv has no lawm yog tas nyam no ho paab kom like, kom share los kom tiv tam subscribe rua kuv hab yom.